On a gagné. Quelle fierté d'avoir servi la patrie, d'avoir repoussé l'ennemi tout en sauvant des vies. Mon ventre est bousillé, plus de rap pour moi. La boue jusqu'aux joues, je ne sais plus quand j'ai eu le privilège de me laver. Mes pieds complètement trempés, glacés, anesthésiés. Enfin, mes pieds. Il doit bien en avoir un qui traîne quelque part. Je passe le temps à grignoter ce que j'ai sous la main. Ça ne vient pas de ma cantine, mais de l'arrière. Le secret, c'est de penser à de la barbaque, et même de la soupe froide au quignon rassis devient délicieuse. Ça sentait la viande avariée. Tiens, en parlant de barbaque, le boucher d'à côté avait offert à mon épouse et moi une bonne entrecôte. La chance. Maintenant, tout est bien différent. Loin de chez moi, sur ce front sanglant, je m'élance prêt à tout affronter. C'est un ennemi invisible que je dois combattre. Mais par où commencer? Dans un pays que je ne connais pas, une langue que je ne comprends pas, une culture qui ne m'accepte pas. Des tirs, des cris, des obus, des poilus. Entendez-vous mugir, ces féroces soldats? En versant le même sang, vous gagnerez les mêmes droits. Que des bobards. On m'a promis la gloire et la victoire, une nationalité et un foyer, la liberté et l'égalité. Quel naïf d'avoir cru que la guerre des Toubabs m'offrirait ses lauriers. Je dois combattre durant des jours entiers. Et mes nuits, je les passe à prier, avec pour seule compagne la mort. Mort qui a emporté mes frères. Frères pour qui j'ai combattu, pour qui j'ai survécu. Je ne partage ni leur langue ni leur culture. Mais peu importe. Le langage du combat, c'est celui du cœur. Celui qui nous unit malgré les mœurs. Avec le temps, ces hommes sont devenus ma famille. Grâce à eux, je ne recule pas. Grâce à eux, je ne flanche pas. Ces hommes, comme moi, qui ont combattu pour la République, les a-t-elle reconnus? On fleurit les tombes, on réchauffe le soldat inconnu. Vous, mes frères obscurs, personne ne vous nomme. Vous, tirailleurs sénégalais, marocains, poilus bretons, normands, corses, antillais. Il y avait cet homme un peu chétif, les mains tremblantes, les joues creusées. Capitaine Libis. Nous passions nos soirées à discuter de nos familles, nos loisirs, notre vie d'avant. En relevant les yeux, je regardais ici et là. Certains jouaient aux cartes, la clope au bec. D'autres avaient le regard vide, pensant aux morts qui n'avaient plus la force de pleurer. Bloqués entre deux mondes. Les images des tranchées hantent encore mes rêves. Plus rien ne m'est familier. Je ne saurais affirmer si je suis réellement rentrée. Ma dernière force, je la consacre à vous conter mon histoire. Pour ne pas être qu'un simple nom sur une cantine, mais bien un être humain. On a gagné.